Yannick va venir. C'est Yannick qui va venir récupérer. Yannick, tu sais, il est avec moi, Yannick.